מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף צדיק ד' עמוד ב'. לאמיר אנהייבן גאנץ אונטן ביי די משנה דף צדיק ד' עמוד א'. זאגט די הייליגע משנה, חצר שנפרצה לרשות הרבים משתי רוחותיה, כ'האב געהאט א חצר וואס מ'האט געקענט טראגן דארטן, יעצט צוויי פון די ווענט זענען קאלע געווארן, ס'איז נפרץ לרשות הרבים. אדער, וכן בית שנפרץ משתי רוחותיו, כ'האב געהאט א הויז וואס צוויי פון די ווענט זענען קאלע געווארן, פשט איז ווייטער יעצט איז עס אפען צו די רשות הרבים. וכן מבוי שנטלו קוריו, אדער א מבוי וואס די קורה פעלט דארטן, או לחיו, אדער די לחי פעלט. זאגט די משנה, הגם בעצם פעלט דא מחיצות, נאך אלץ זאגט די משנה מותרים באותו שבת ואסורים לעתיד לבוא. פאר דעם שבת, וויבאלד ס'איז שוין מותר געווען, בלייבט עס ווייטער מותר, אינעם הויז קען איך ווייטער עסן טרינקען, אינעם חצר קען איך ווייטער ארום טראגן זאכן, דעם מבוי קען איך ווייטער געהעריג נוצן, אבער דאס איז דווקא פאר דעם שבת, ואסורים לעתיד לבוא, אבער פאר קומענדיגע שבתים אוודאי איז אסור ווייל ס'פעלט דא מחיצות. דברי רבי יהודה אזוי האלט רבי יהודה. דאס הייסט רבי יהודה געהאלטן, כיוון שהותרה הותרה, וויבאלד שוין שבת ווען זיי אריינקומען איז עס געווען מותר, ווייל דעמאלס האב איך דאך געהאט געהעריגע מחיצות, איז יעצט הגם מיטן שבת איז עס קאלע געווארן, זאג איך אז דאס שטערט מיר נישט, און פאר דעם שבת ווייטער קען איך ארום טראגן, איך קען טון וואס איך דארף טון דעם שבת, לעתיד לבוא, קומענדיגע שבתים, אוודאי דארפסטו עס פאררעכטן. דאס איז געווען שיטת רבי יהודה. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט ניין, אם מותרים לאותו שבת מותרים לעתיד לבוא, אז ס'איז מותר פאר דעם שבת, בלייבט עס מותר פאר יעדעם שבת, ואם אסורים לעתיד לבוא, אסורין לאותו שבת. זאגט אזוי דו קענסט נישט ארום שפילן, אדער איז עס מותר אדער איז עס אסור, אז ס'איז מותר פאר דעם שבת בלייבט עס מותר פאר יעדעם שבת, אז ס'איז אסור פאר דעם שבת בלייבט עס אסור פאר יעדן שבת, דאס הייסט איך קען נישט זאגן כיוון שהותרה הותרה, אז ס'איז אסור איז עס אסור, אז ס'איז מותר איז עס מותר, אבער זאגן אז דעם שבת איז עס בסדר און נעקסטע שבת נישט, דאס האט ער נישט געלערנט. דאס איז געווען שיטת רבי יוסי. האבן מיר דא א מחלוקת אין די משנה צווישן רבי יהודה מיט רבי יוסי. רבי יהודה זאגט מען זאגט כיוון שהותרה הותרה, און מילא פאר דעם שבת איז עס בסדר, קומענדיגע שבתים דארפסטו עס טאקע פאררעכטן. מה שאין כן רבי יוסי זאגט ניין, אז ס'איז אסור בלייבט עס אסור אפילו פאר דעם שבת, און יעצט אינמיטן שבת טוישט זיך די status פון דעם פלאץ. זאגט די הייליגע גמרא, במאי עסקינן, לכאורה לאמיר דא פארשטיין, האט מען געזאגט דא לגבי די חצר וואס איז קאלע געווארן, האט מען געזאגט אז פון ביידע זייטן איז געווען א שטיקל פון די וואנט איז קאלע געווארן, פרעגט די גמרא במאי עסקינן, וואס רעדט זיך דא אז ס'איז געשען לעכער דא אין די וואנט, זאגט די גמרא אזוי, אילימא בעשר, ווילסטו זאגן אז די לאך איז געווען ביז 10 אמות, דאס הייסט יעדע זאך האבן מיר שוין געלערנט אסאך מאל, יעדע לאך ביז 10 אמות הייסט דאך א פתח, און ממילא בעצם ס'נישט קיין לאך, ס'נישט קיין זאך וואס מאכט קאלע די וואנט, אויב אזוי פרעגט די גמרא, מאי שנא מרשות אחת דאמרינן פיתחא הוא אזוי ווי ווען ס'וואלט קאלע געווארן נאר פון איין זייט, וואלסטו דאך אוודאי געזאגט, אוודאי די חצר איז נישט קיין שום פראבלעם, איי איך האב א לאך? ניין, פיתחא הוא, ס'איז נאר א פשוטע entrance, יעדע entrance, יעדע וואנט מעג דאך האבן א entrance, און מילא וויבאלד די לאך איז ביז 10 אמות ברייט, ביז און מיט 10 אמות ברייט, און מילא זאג איך פשוט א פיתחא הוא. אויב אזוי פרעגט די גמרא משתי רוחות נמי פיתחא הוא, אויב אזוי וואס טוישט זיך דא אין די משנה, וויבאלד איך האב צוויי, זאג איך אה יעצט האב איך א פראבלעם. לכאורה נישט. אזוי ווי ביי איינס פארשטייסטו, ווי לאנג ס'איז ביז 10 אמות הייסט עס א פיתחא, אז ס'איז צוויי די זעלבע זאך איז א פתח, ממילא וואס זאגט די משנה מיר, ניין יעצט ווערט א פראבלעם. זאגט די גמרא, אלא מוזטו זאגן אז וואס ביתר מעשר, אז מ'רעדט דא אז ס'איז געווען די לאך מער ווי 10 אמות ברייט, אויב אזוי אי הכי אפילו מרוח אחת נמי, וואס רעדסטו מיר אז ס'איז געווען קאלע געווארן פון צוויי זייטן, די זעלבע זאך איז טאמער ס'איז קאלע געווארן פון איין זייט, טאמער די לאך איז גרעסער ווי 10 אמות, קומט דאך אויס אז כ'האב דא א געהעריגע פירצה, פעלט מיר דא א וואנט, ממילא ווערט דער חצר אסור צו טראגן דארטן, און ממילא וואס האט עס מיט איינס מיט צוויי, פארוואס דארף די משנה מיר זאגן אז חצר שנפרצה לרשות הרבים משתי רוחותיה, וואס איז שתי רוחותיה? איינס איז פונקט די זעלבע הלכה ווי צוויי. זאגט די גמרא, אמר רב, זאגט רב, ניין, לעולם בעשר, אין אמת'ן אריין רעדט מען דא אז די לאך איז געווען 10 אמות ברייט, דאס הייסט בעצם קען איך עס אנקוקן אזוי ווי א פתח, נאר וואס, כגון שנפרצה בקרן זווית, דא רעדט זיך אז ס'איז קאלע געווארן אויף א ווינקל, אויף א קרן זווית, און ממילא ווען די משנה זאגט ס'איז קאלע געווארן משני רוחותיה, מיינט נישט צוויי opposite איינס צום צווייטן, ס'מיינט צוויי ווענט זענען קאלע געווארן, ווייל ס'איז אויף א ווינקל, ס'איז אויף א אלכסון, און ממילא וויבאלד ס'איז נפרצה בקרן זווית, דפיתחא בקרן זווית לא עבידא אינשי, און ממילא זאגט ער אין הכי נמי בעצם, וויבאלד ס'איז 10 אמות וואלט איך נארמאל געזאגט ס'איז פשוט א פתח, אבער וויבאלד דא רעדט מען אז ס'איז געווען. שנפרצה בקרן זווית, פשט ס'איז אויף א ווינקל צוויי ווענט זענען קאליע געווארן, אויף צוויי ווענט, די חידוש פון די משנה איז, וואלסטו געמיינט ס'איז דאך צען אמות, כ'קען זאגן ס'איז א פתח, זאגט ער ניין, קא משמע לן, אז טאמער ס'איז א ווינקל דעמאלטס קען איך נישט זאגן אז ס'איז א פתח, און ממילא זאג איך אז ס'פסל'ט דעם גאנצע חצר, פארוואס? ווייל דפיתחא בקרן זווית לא עבדי אינשי, מענטשן מאכן נישט קיין פתח אויף א קרן זווית, און ממילא וויבאלד קיינער מאכט נישט קיין טיר אויפן קרן זווית אויף א ווינקל פון צוויי ווענט, און ממילא קען איך נישט אנקוקן די לאך, ס'איז ווייניגער ווי צען אמות, אה, קוק דאס איז א פתח, תירוץ איז ניין, אז ס'איז אויף א ווינקל, ס'איז אויף א קרן זווית, דעמאלטס קען איך נישט זאגן ס'איז א פתח, און ממילא אסר'ט עס גלייך, און דאס איז די חידוש פון די משנה, און מ'רעדט טאקע נישט אז טאמער ס'רעדט זיך פשוט צוויי ווענט פון צוויי פארשידענע זייטן לאמיר זאגן איינס opposite די צווייטע איז קאליע געווארן, ווייל דאס איז פשוט, מה לי איינס מה לי צוויי, דארט מאכט קיין שום חילוק. זאגט די גמרא ווייטער יעצט, וכן בית שנפרץ משתי רוחותיו, האט מען געזאגט ביי די הויז אז ס'איז קאליע געווארן פון צוויי זייטן, פרעגט די גמרא די זעלבע זאך, מאי שנא מרוח אחת דאמרינן פי תקרה יורד וסותם, טאמער די וואנט וואלט נאר קאליע געווארן פון איין זייט, וואלט איך געזאגט די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, פשט איז איך שלעפ אפ די וואנט פון אויבן, איך שלעפ עס אראפ ביז אראפ, פשט האב איך א צוגעמאכטע הויז. אויב אזוי פרעגט די גמרא, משתי רוחות נמי לימא פי תקרה יורד וסותם, אז צוויי ווענט זענען קאליע געווארן, עסטו אויך זאגן די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, און ממילא פרעגט די גמרא ווייטער, וואס זאגט די משנה מיר, אז איך האב געהאט א הויז, צוויי ווענט זענען איינגעפאלן, לכאורה מאכט נישט קיין שום חילוק, כ'האב איין וואנט, כ'האב צוויי ווענט, די ווארט איז, ביי א וואנט קען איך זאגן די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, פשט איז איך שלעפ אראפ די וואנט פון אויבן, איך האב מיין דאך, מיין דאך ענדיגט זיך גלייך, קען איך אראפשלעפן די דאך ביז אויף אראפ, און ממילא פרעגט די גמרא, מה לי צו איך האב איין וואנט וואס איז קאליע געווארן, מה לי איך האב צוויי ווענט וואס איז קאליע געווארן, אייביג קען איך זאגן די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם. זאגט די גמרא, אמרי דבי רב משמיה דרב האבן תלמידים פון רב געזאגט בשם רב, כגון שנפרצה בקרן זווית, דא רעדט זיך ווייטער אז ס'איז געווען בקרן זווית, און ממילא קען איך נישט זאגן אז איך האב דא פשוט א פתח, און ממילא אפילו די לאך וואלט געווען נאר ברייט ביז צען אמות, זאג איך נאך אלץ נישט אז דא האב איך א פתח פשוט entrance, און ממילא די לאך וואס איך האב דא איז טאקע א לאך, איי קשיות, ווייל איך קען דאך זאגן פי תקרה יורד וסותם, איך שלעפ אראפ די דאך פון אויבן אויף אראפ, ממילא קען איך זאגן אז וואס? אז איך האב א געהעריגע וואנט, און מיין וואנט איז צוגעמאכט און איך האב נישט קיין שום פראבלעם אז צוויי ווענט פעלן. נאר וואס, מען רעדט זיך דא וקירויו באלכסון, די דאך איז געווען די שיפע דאך, און ממילא דליכא למימר פי תקרה יורד וסותם, וויבאלד די גאנצע דאך איז א שיפע דאך, ס'איז נישט א flat roof אזוי ווי די גמרא איז געווען פריער געמיינט, די גמרא האט געמיינט לכתחילה רעדט מען פון א פלאכע דאך, ביי א פלאכע דאך, מיין דאך ענדיגט זיך גלייך, קען איך זאגן די לעצטע אמה דא, די לעצטע שטיקל, אז איך זאג פי תקרה יורד וסותם. אבער זאגט די גמרא, וויבאלד מען רעדט דא נישט פון א פלאכע דאך, נאר מען רעדט דא פון א שיפע דאך, אויב אזוי אין אזא פאל קען איך נישט זאגן פי תקרה יורד וסותם, ווייל כדי צו קענען זאגן פי תקרה יורד וסותם, מוז איך האבן ממש א גלייכע סוף, און שפעטער קען איך עס אראפשלעפן. אבער טאמער האב איך א שיפע דאך, פשט איז מיין פי תקרה גייט ארויף אויף א שיפע angle, אויב אזוי מאכט עס ווייטער נישט צו מיין אייגענע הויז, און ממילא זאגט רב, דו ווייסט פארוואס די משנה זאגט צוויי ווענט? ווייל צוויי ווענט רעדט זיך אז אויף א אלכסון, און ממילא זאג איך, ווייל אלכסון הייסט נישט קיין טיר, און ממילא די תירוץ איז out of the window, איך קען נישט זאגן אז דאס איז א טיר, פארוואס? ווייל ס'איז מער ווי ווייל ס'איז אויף אלכסון, אלכסון אפילו ס'איז צען אמות, נאך אלץ קען איך נישט זאגן ס'איז א טיר. איי זאגט די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, זאגט רב ניין, דא רעדט זיך מיט א שיפע דאך, און ממילא היות איך האב א שיפע דאך, קען איך נישט זאגן די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, קומט אויס אז די הויז איז אסור, און ממילא איז שיטת רבי יהודה משנה געווען, אז אין הכי נמי בעצם וואלט עס געווען אסור, נאר היות דעם שבת כיוון שהותרה הותרה, אנהייב שבת האסט דאך געהאט געהעריגע מחיצות, איז יעצט אז פעלט דיך א מחיצה, נו, נישט געפערליך, כיוון שהותרה הותרה, אבער אוודאי פאר נעקסטע שבת, אוודאי מוזט עס גיין פאררעכטן. זאגט די גמרא ווייטער ושמואל אמר, שמואל זאגט ניין, אפילו ביתר מעשר, מיר גייען צוריק דא, ער ענטפערט אינגאנצן אנדערש, אונז האבן געפרעגט דא אין די משנה געשטאנען אז וואס, אז איך האב א חצר וואס פעלט דארטן צוויי ווענט, צוויי ווענט זענען קאליע געווארן, זאגט שמואל דא רעדט מען אפילו ביתר מעשר, רב האט געזאגט מען רעדט דא פון עשר, איך זאג ניין, מען רעדט דא אפילו ביתר מעשר, די לאך איז געווען גרעסער ווי צען אמות, און ממילא קען איך נישט זאגן אז די לאך דא איז פשוט א פתח, ס'איז פשוט א עפענונג אריין צו מיין חצר. איי האסטו געפרעגט אי הכי מרוח אחת נמי, וואס דארף די משנה רעדן אז צוויי ווענט זענען קאליע געווארן פון צוויי פארשידענע זייטן? איין וואנט איז קאליע געווארן וועט זיין די זעלבע הלכה, וויבאלד די לאך איז גרעסער ווי צען אמות, קומט דאך אויס אז ס'אוודאי נישט קיין פתח, אויב אזוי ווערט דער חצר אסור. ענטפערט די גמרא משום בית, זאגט שמואל די סיבה איז פארוואס מען רעדט פון צוויי, איז ביסטו גערעכט, אין הכי נמי לגבי חצר דארף איך נישט רעדן וועגן צוויי, ס'קען זיין פונקט אזוי איינס, נאר וויבאלד ביי בית מוז איך צוקומען אז צוויי זענען אז צוויי ווענט זענען קאליע געווארן, אויב אזוי זאג איך די זעלבע זאך לגבי די חצר, אז וואס צוויי ווענט זענען קאליע געווארן, אבער אין אמת'ן אריין ביסטו גערעכט, לגבי חצר וואלט מען פונקט אזוי געקענט רעדן אז נאר איין וואנט איז קאליע געווארן. פרעגט די גמרא, אקעי, ובית גופיה תיקשי, לכאורה לאמיר אנקוקן בית אליינס, פארוואס לגבי בית ביסטו צוגעקומען זאגן אז צוויי ווענט פעלן דארטן? מאי שנא אמרוח אחת דאמרינן פי תקרה יורד וסותם, אזוי ווי דו פארשטייסט אז ס'פעלט נאר איין וואנט פון דיין הויז, קען איך זאגן די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, אויב אזוי מבית רוחות נמי פי תקרה יורד וסותם, אויב אזוי אז איך האב צוויי ווענט, קען איך דאך פונקט אויך אזוי זאגן פי תקרה יורד וסותם. און ממילא פרעגט די גמרא, מהיכי תיתי, ביי בית מוז איך רעדן פון צוויי ווענט וואס זענען קאליע געווארן. דו האסט מיר געוואלט זאגן די גאנצע סיבה פארוואס שטייט ביי חצר צוויי ווענט איז נאר לגבי בית, ווייל ביי בית מוז איך האבן צוויי ווענט, שטייט אויך די זעלבע זאך לגבי חצר, לכאו' ביי בית פארוואס דארף שטיין צוויי ווענט? ביי בית פארשטייסטו אויכעט, צוויי מיט איינס איז די זעלבע זאך, איך זאג אייביג די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם. זאגט די גמרא נאך מער וועל איך דיר פרעגן, ותו, איך וועל דיר פרעגן נאך מער, מי אית ליה לשמואל פי תקרה יורד וסותם, האלט דען שמואל בכלל פון די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם? והא איתמר אונז האבן דאך געלערנט, אכסדרה בבקעה, אז איך האב א אכסדרה אין א טאל, דאס הייסט פשוט אזא אזוי ווי א חופה בעצם, און עס שטייט אין א בקעה אין א גרויסע ליידיגע פלאץ, האט מען געזאגט רב אמר מותר לטלטל בכולה, ושמואל אמר אין מטלטלין בה אלא בד' אמות, האט רב געזאגט איך קען טראגן אין די גאנצע זאך ווייל איך זאג די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, מה שאין כן שמואל, ער האט געזאגט אין מטלטלין בה אלא בד' אמות, זעהסטו דאך אז וואס, שמואל האלט בכלל נישט פון די גאנצע הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, אויב אזוי פרעג איך דיך נאכמער, וואס דארף אונזער משנה זאגן, צוויי ווענט איז אראפגעפאלן, אפילו איין וואנט פאלט אראפ, שמואל האלט דאך בכלל נישט פון די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, און ממילא גלייך די מינוט וואס פעלט דא א וואנט, ווערט די גאנצע בית פסול, און ממילא ווייטער וואס דארפסטו מיר רעדן בכלל פון צוויי ווענט? זאגט די גמרא ניין, דאס קשיא וואס דו ווילסט מיר יעצט פרעגן פארוואס דארף איך האבן צוויי, ווייל איינס אפילו קען איך אויך נישט זאגן פי תקרה יורד וסותם, און ממילא די הויז איז גלייך אסור, זאג איך ניין, הא לא קשיא, דאס איז נישט קיין קשיא, פארוואס? ווייל דו האסט געמיינט אז שמואל האלט בכלל נישט פון די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, אז שמואל זאגט איך קען נישט נאר טראגן די ד' אמות, ווייל ער האלט בכלל נישט פון פי תקרה יורד וסותם. זאגט די גמרא ניין, כי לית ליה, ווען האלט נישט שמואל דאס איז דווקא בד', אז איך האב פיר ווענט פעלן מיך פון אלע פיר זייטן איז עס פשוט ליידיג, און זאגן פיר מאל פי תקרה יורד וסותם, אז איך קוק אן כאילו פון אלע זייטן איז צוגעמאכט ווייל איך שלעפ עס אראפ פון אויבן די מחיצה, דאס זאגט שמואל אז איך האלט נישט דערפון. אבל בשלש, אבער טאמער איין וואנט איז יא דא, אית ליה, האלט ער יא, און ממילא זאגט די גמרא, אויב אזוי זאג איך דיר אז וואס, באמת'ן אריין שמואל האלט אוודאי יא פון פי תקרה יורד וסותם. נאר ווען האלט ער נישט, אז איך דארף פיר מאל זאגן פון אלע פיר זייטן ארום מוז איך זאגן פי תקרה דאס זאגט ער נישט, אבער אז איך האב איין מחיצה, אוודאי זאגט ער יא פי תקרה יורד וסותם. און ממילא זאגט די גמרא, אקעי, די קשיא וואס דו האסט מיר געפרעגט צו שמואל האלט בכלל נישט פון פי תקרה, ווייסטו דאס האסטו מיר פארענטפערט. אבער לכאורה מכל מקום קשיא. אבער לכאורה די אלטע קשיא בלייבט נאכאלץ. וואס דארפסטו מיר זאגן ביי די בית אז ס'רעדט זיך דא אז ס'פעלט דארט אין די ווענט? ווי האט מען געזאגט, לכאורה איין וואנט אדער צוויי ווענט איז ממש די זעלבע זאך, ווייל איך זאג אייביג די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, און אפילו שמואל איז מודה מ'זאגט פי תקרה יורד וסותם, דווקא ביי פיר האט ער געזאגט איך זאג נישט פי תקרה יורד וסותם ווייל איך קען נישט זאגן פון אלע זייטן, אבער אוודאי האלט ער די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, אויב אזוי וואס זאגט מיר די משנה אז ביי בית פעלט דארטן צוויי ווענט, לכאורה וואלט נאר געפעלט איין וואנט וואלט געווען פונקט די זעלבע הלכה אז איך קען זאגן די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, די זעלבע זאך אז האמיר צוויי ווענט זאג איך אויך פי תקרה יורד וסותם, אויב אזוי וואס דארף די משנה ביי בית זאגן אז מען רעדט פון צוויי ווענט, איינס אדער צוויי ווענט האבן פונקטליך די זעלבע הלכה. זאגט די גמרא כדאמרי בי רב משמיה דרב, אונז האבן פריער געזאגט, די תלמידים פון רב האבן געזאגט, כגון שנפרץ בקרן זווית וקירויו באלכסון, רב האט פריער געענטפערט, דו ווייסט פארוואס ביי בית מוז איך האבן צוויי ווענט, ווייל ס'רעדט זיך אזוי ס'איז געווען אויף אלכסון, פשט איז צוויי ווענט נישט ממש צוויי גאנצע ווענט וואס האבן געפעלט, נאר ס'איז געווען אויף א ענגל, ממילא דאס פשט פון צוויי ווענט האבן געפעלט א שטיקל פון די וואנט. וואס האט רב געזאגט? אויב אזוי פארוואס קען איך נישט זאגן פי תקרה יורד וסותם? האט רב געזאגט אז וואס? וקיריו באלכסון, אז ס'איז געווען א שיפע דאך. זאגט שמואל, איך זאג אויך אזוי, איך זאג ענליך, הכא נמי כגון שנפרץ בקרן זווית, איך זאג אויך אז ס'איז געווען טאקע אויף א קרן זווית, דאס הייסט ווען די משנה זאגט מיר אז ס'פעלט צוויי ווענט, נישט פשט צוויי גאנצע ווענט פעלן, נאר פון צוויי ווענט פעלן א שטיקל. נאר וואס, וקיריו בארבע, דאס וואס דו האסט רב האסט געוואלט זאגן מ'רעדט פון א שיפע דאך, זאגט ער ניין, איך האלט נישט מ'רעדט פון א שיפע דאך, ווייל די צייטן פון די גמרא קיינער נישט קיינער נישט געבויט קיין שיפע דאך, אלע האבן געהאט פלעט רופס, אלע האבן געהאט א גלייכע דאך, און ממילא מאכט נישט קיין סענס אז דא אין די מייסט און דא אין די משנה רעדט מען, דו ווייסט פארוואס איך קען נישט זאגן פי תקרה, פארוואס ווייל מ'רעדט זיך פון א שיפע דאך, א שיפע דאך איז נישט געווען א זאך וואס איז געווען מצוי אין די צייטן פון די גמרא. און ממילא זאגט שמואל, דו ווייסט פארוואס איך קען נישט זאגן דא די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, ווייל וקיריו בארבע, ס'רעדט זיך אז ס'איז איינגעפאלן די וואנט, אזוי אז איך מוז זאגן פיר מאל פי תקרה יורד וסותם, איז זאגט רש"י אז פשט די דאך איז איינגעפאלן, ס'איז אריינגעגאנגען פון צוויי זייטן ערשט אריינגעגאנגען מיט פיר טפחים, און שפעטער איז געווען נאכאמאל א לאך פון פינף אמות מיט פינף מיט אביסל, הייסט אויפן בילד זעט מען עס זייער קלאר און דאס איז די בילד וואס רש"י ברענגט, און ממילא כדי צו קענען זאגן די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, וואלט איך געדארפט זאגן פיר מאל די הלכה פון פי תקרה, פיר ווענט דא וואס איך דארף פאררעכטן, פיר מאל וואס איך דארף צולייגן, פשט א וואנט נישט דא דא ווייל איך האב דאך ס'איז נפרץ בקרן זווית, און ממילא וויבאלד איך קען נישט זאגן פיר מאל פי תקרה יורד וסותם, קומט אויס אז די גאנצע הויז ווערט פסול, און ממילא האט רב יהודה געזאגט, בשעת דעם שבת דו נוצט עס, אוודאי קענסטו ווייטער דארטן עסן, אבער קומענדיגע שבתים קענסטו נישט, מה שאין כן אויף מה שאין כן רבי יוסי געהאלטן ניין, די מינוט ס'איז אסור, איך קען נישט זאגן די הלכה פון דא פון פי תקרה יורד וסותם, ווייל דריי מאל קען איך זאגן אבער פיר מאל קען איך נישט זאגן, און ממילא וויבאלד איך קען נישט זאגן די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, קומט אויס אז די הויז ווערט פסול אבער נישט נאר פאר דעם שבת נאר פאר אייביג. זאגט די גמרא פירט די גמרא אויס זייער גוט, איז מילא האב איך דא בעצם צוויי שיטות, שיטת רב איז געווען פארוואס קען איך נישט זאגן די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם איז ווייל איך רעד פון א שיפע דאך, אז איך האב א שיפע דאך קען איך נישט זאגן די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם, שמואל האט געזאגט פארוואס קען איך נישט זאגן די הלכה פון פי תקרה יורד וסותם ווייל ס'רעדט זיך אז ס'איז איינגעפאלן דעם דאך, אזוי אז כדי צו קענען זאגן פי תקרה וואלט איך געדארפט פיר מאל מאכן פי תקרה, צוויי מאל די קליינע פיר טפחים, און שפעטער נאך די אנדערע צוויי ווענט וואס טרעפן זיך די פינף מיט פינף אביסל, און ממילא אויף דעם זאגט שמואל מען קען נישט זאגן. זאגט די גמרא, שמואל לא אמר כרב, פארוואס ענטפערט פשוט נישט שמואל אזוי ווי רב, אז מען רעדט פון א שיפע דאך, זאגט ער ניין, ווייל אלכסון לא קתני, ס'שטייט נישט דא אין די משנה אז מ'האט גערעדט פון א שיפע דאך, און ממילא זאגט שמואל, היות מ'רעדט דאך נישט פון א שיפע דאך, מוז איך ווייטער זאגן מ'רעדט פון א פלאכע דאך, אז מ'רעדט פון א פלאכע דאך מהיכי תיתי קען איך נישט זאגן פי תקרה יורד וסותם, זאגט שמואל, אה, כ'מוז זאגן אז ס'איז אריינגעפאלן אזא סארט וועג, אזוי ווי די בילד דא אין רש"י איז, אזוי ווי די בילד וואס מ'זעט דא, אז מ'דארף זאגן פיר מאל פי תקרה יורד וסותם. יעצט ורב לא אמר כשמואל, רב זאגט נישט אזוי ווי שמואל, ווייל זאגט די גמרא זייער גוט, ווייל אם כן הוה ליה אכסדרה, אז אויב אזוי וואלט עס דאך געווען אזוי ווי אכסדרה, אונז האבן דאך פריער געזאגט, רב איז געווען דער וואס האט געהאלטן מען קען זאגן פיר מאל פי תקרה יורד וסותם, און מילא זאגט רב אז איך וואלט געלערנט די משנה אין אזא סארט פאל אז די אז די דאך איז איינגעפאלן אין אזא סארט וועג אז איך מוז זאגן פיר מאל פי תקרה יורד וסותם, זאגט רב, לפי מיך איז דאס בכלל נישט קיין פראבלעם, אזוי ווי לגבי אכסדרה זעסטו קען מען זאגן פיר מאל פי תקרה יורד וסותם, איך קען נעמען אלע פיר זייטן פון אכסדרה, יעדע וואנט קוק איך אן כאילו עס איז צוגעמאכט, ווייל איך שלעפ עס ארויף פון אויבן אויף אראפ, דאס הייסט פיר מאל מאכן דעם זעלבן שפיל שטערט מיר נישט, ממילא אזא סארט פאל וואלט מיר אויך נישט געשטערט. ווייל איך קען זאגן פיר מאל פי תקרה יורד וסותם, אלא מאי, מוז איך דאך צוקומען צו א נייע סיבה פארוואס האט די משנה גע'אסר'ט, פארוואס האט די משנה געזאגט מען קען נישט זאגן פי תקרה יורד וסותם, מוז דאך זיין ווייל ס'איז געווען א שיפע דאך, היות ס'איז געווען א שיפע דאך, קען איך נישט זאגן פי תקרה יורד וסותם. פירט די גמרא זייער גוט, ורב לטעמיה דאמר אכסדרה מותר לטלטל בכולה, רב האט געזאגט אין אזא סארט פאל וואלט נישט געווען קיין שום פראבלעם, ווייל איך קען זאגן און מען קען טראגן די גאנצע ווייל איך קען זאגן פיר מאל פי תקרה יורד וסותם, דאיתמר אזוי ווי אונז האבן געלערנט, אכסדרה בבקעה, רב אמר מותר לטלטל בכולה, רב זאגט מען קען טראגן אין די גאנצע, ושמואל אמר אין מטלטלין בה אלא בארבע אמות, און שמואל זאגט מען קען נאר טראגן די ארבע אמות, איז פירט די גמרא אויס, רב אמר מותר לטלטל בכולה אמרינן פי תקרה יורד וסותם, רב זאגט פארוואס קען איך טראגן די גאנצע אכסדרה ווייל איך קען זאגן פיר מאל פי תקרה יורד וסותם, ושמואל אמר אין מטלטלין בה אלא בארבע אמות, מען קען נאר טראגן אונטער דעם אין די ארבע אמות, ווייל לא אמרינן פי תקרה יורד וסותם, און ממילא זאגט די גמרא, שמואל האלט נישט אז איך קען זאגן פיר מאל פי תקרה יורד וסותם, און ממילא איז ער זייער גוט מסביר די משנה, איז האבן מיר יעצט דא געהאט בעצם צוויי פעלער וואס מ'האט געדארפט מסביר זיין, ערשטע חלק איז געווען לפי שיטת רב אין די משנה, וואס איז די הלכה לגבי די חצר, האט רב געזאגט אז וואס מ'רעדט דא אז די חצר אז ס'איז געווען אויף אלכסון, ס'איז געווען שיף, און ממילא וויבאלד ס'איז געווען שיף לגבי די חצר פארוואס איז עס אסור, ווייל מ'רעדט דא ביז צען אמות, איך וואלט קען מיינען ס'איז א פתח, תירוץ ס'איז נישט קיין פתח, ווייל ס'איז בקרן זווית, יעדע זאך וואס איז בקרן זווית הייסט נישט קיין פתח, און ממילא אפילו בעצם די סייז ווייז וואלט עס געווען גענוג גוט צו זאגן ס'איז א פתח, זאגט רב ניין אז ס'איז נישט קיין פתח. יעצט לגבי די בית, פארוואס רעדט מען לגבי די בית ווייטער צוויי ווענט, זאגט רב, זייער גוט, פארוואס ווייל דא רעדט מען ווייטער ס'איז אויך בקרן זווית, איי זאג די הלכה פון פי תקרה, זאגט רב ניין, מען רעדט דא פון א שיפע דאך, אז מען רעדט פון א שיפע דאך קען איך נישט זאגן די הלכה פון פי תקרה, ווייל פי תקרה קען איך נאר זאגן אז ס'איז גלייך קען איך עס גלייך אראפשלעפן, אבער ס'איז שיף קומט אויס אז מיין שיפע דאך העט אראפגיין אויפן פאלשן וועג, און ממילא זאגט רב, דאס איז די פאל אין די משנה. שמואל האט געלערנט אז בעצם רעדט מען לגבי חצר רעדט מען אז ס'איז אפילו מער ווי צען אמות. איי פארוואס דארף מען רעדן פון צוויי, אז איין וואנט איז צובראכן וועט זיין די זעלבע הלכה, זאגט שמואל ביסט גערעכט, ס'איז נאר וועגן בית, אזוי ווי ביי בית דארף איך האבן צוויי, איז דא לגבי חצר אויך צוויי. איי לגבי בית, ווי לערנט שמואל? זאגט שמואל, איך וויל זאגן אז וואס ווייטער ווען מ'רעדט פון צוויי פשט איז אז ס'איז אויף א קרן זווית, ס'פעלט צוויי חלקים פון איין וואנט לגבי די הויז, איי זאג פי תקרה, זאגט ער ניין, מ'רעדט דא אין א פאל וואס כדי צו קענען זאגן פי תקרה מוז איך עס זאגן פיר מאל, און שמואל גייט לשיטתו, פיר מאל זאגן פי תקרה קען איך נישט זאגן, און ממילא דאס די צוויי הסברים ווי מ'גייט מסביר זיין דא אונזערע משנה.